Peyaus na ning City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ning Syudad San Fernando ring anggang presidente da ring miyayaliwang Jeepney Operators and Drivers Association king syudad ngening Lunes, February 12. Keti pisabian ing pamagpasikan na ning CPOSCO king pamandakap karing kolorum Public Utility Jeep o PUJ, antimong pamagtakiki king no registration, no travel policy na ning Land Transportation Office. So in the city of San Fernando, e ta naman buri itang pane tang mandakap, ne? That is not our priority. Ing priority mi itang pasiknangan ing partnership kareng kekatamung JODA, kareng kekatamung TODA. And parti ne nini itang consultation na dapat ming pisabian bang kanita pin, potang talagang mikakautusan na LTO, e la masyadung miapektuhan ring kekatamung kapatad a mamasada. Agpang kang CPOSCO Chief Louis Clemente, maulaga ya kasi kanu ing midinan la ngan legal a rehistru ring jeepney drivers, ban ali la magkasakit mamasada. Aparte pa karin, para namu rin kanu king kaligtasan da ring pasaheros. Yapin ing proteksyon na ning metung a sasake kareng mamasada tamu, ne. E ta la buring sasake den karetang ausan dang kolorum a jeep, ne. Uling patse sinake la kareng kolorum, buri sabian ala lang proteksyon lalam ning batas. E na kalupa nung makarehistru la rin, lehitimu lang PUJ, atin lang Certificate of Public Convenience menibatan king LTFRB. So, buri sabian atin lang proteksyon deng kekatamung sasake nung sakasakaling mika-insidente king dalan, e naman sana nung sakaling mi-aksidente la. Agpang pa kang Clemente, e la magaduang isip i-impound ding marakap a kolorum jeep. Actually, talagang maghigpit kami kanini. Kasi itang pronouncement, ali ya mu king metung a lugar, buung Pilipinas ya. No less than the head of the Land Transportation Office ing migsalita na, na talagang ikan mag-operate la kanyan ketang no registration, no travel policy. So mag-expect no pu ring kekatamung kakaluguran a mamasada, kailangan ikabit da la ketang ustung reglamento ring karelang saken, bang kanita e la pu miapektuan, uling as you can see, talagang mamag-operate na ke pu ngeni, megumpisa na kami pu karetang e-bike, kareng tricycle, papunta naman pu kanyang kareng jeep tamu. Samantala, suportadu da ne man deng miyembru na ning CSFP Federation of Jeep Operators and Drivers Association o FEJODA ing nasa na ning CPOSCO a miloko la ring kolorum a jeep king syudad. Mamie la kanung stickers ampong passes karing rehistradung jeep ban akit da agad ning CPOSCO nung ninu ring kolorum. Opo, malaki pong epekto sa amin. Kami, alam mo, ang prangkisa, napakamahal ng binabayad namin sa registered. Tapos yung mga unregistered vehicle, hindi po sila nagbabayad. Tapos yung ating mga pasahero, wala pong seguridad. Kaya yun po ang ating adbokasiya ngayon. Yaku ing kekayung talasuyu, JM De Jesus, ating pusung makabalen.